gadw meddyliau rhag credu y syniadau di-feddwl. Ar gogledd begynnu afresymol. Mae'r eitemau ar mid-morning matters a'r gwragedd a'r dynion sy'n canu mewn flappers. Am y sefyllfa eangfydol. Heb ystyried ein brwydrau ysbrydol. Syrgas a'r sioe a'r drysau sydd wedi cloi yn y byncas tan bearol a'r chioleg newydd yn afol a'r esgyn sychion blin sydd yn syllu ar y sgrin. Ar y teli i gadw meddyliau rhag credu y syniadau di-feddwl ar gogledd begynnu afresymol. Mae'r eitemau Alan Partridge ar mid-morning matters a'r dynion ar menywod sy'n canu mewn flappers am y sefyllfa eangfydol. Heb ystyried y frwydr ysbrydol. Gadewch i ni ddiffodd y cyfan o'r wenall i'r tryfan. Gadewch ni ail gysylltu a'n gilydd.
broblem. Mae'r gelyn tu ôl llenni. Y flwyddyn diw eleni. Mae'n amser sylweddoli. Nad ffrind cymwyn asgar yw ein llywodrais. Well i ni gloddio yn lle gorwedd ar ein trais, ond mae'r gorwel yn anesmwyth a'r tirlun yn talu'r pwyth yn ôl i ni a rhai di-feddwl.